las tremendas explosiones que tuvieron lugar en Cuba, no se han podido acercar por allá nadie. En la televisión dijeron que estaban clasificando las municiones viejas porque adivina qué, iban a reemplazarlas por armas nuevas. Están trayendo un arsenal para Cuba y necesitan, tú sabes, remover lo antiguo para sustituirlo por armamento más moderno. Pero sin embargo, el gobierno, después de soltar esto, se echaron para atrás. No, es que no se sabe, hay que esperar, porque realmente no quieren dar su brazo a torcer y decir que realmente están recibiendo armamento ruso y de repente chino. Acuérdate que hay bases de inteligencia china y Cuba no ha estado en ninguna guerra. Y se supone que estos niños en esas condiciones son los que van a defender el país ante una agresión.